On est passé de gens qu'on applaudit comme Céline à comme Éric Lapointe. La prochaine personne a seulement un nom. Mais je ne sais pas si c'est un homme ou une femme, par exemple. Mais on va y aller avec Elvis. On va dire on va applaudir comme si c'était Elvis, parce que c'est juste un nom. Donc, je vous demanderai à tous d'applaudir et d'accueillir Lee. Ah, ben c'est une femme, donc on va y aller avec comme Shakira. Lee. Là, bonjour tout le monde, ça va bien? Oui! Bon, là, il va falloir que j'arrive à lire les textes. Attends une minute. Parce que, on va prendre ça comme film, les fans noirs, on va rien, oui, si. Et voilà. Bon. Alors, je vais essayer avec le premier, je vais mettre vous avez de la lumière, à peu près comme ça. Oui, ça s'appelle L'errance. C'est un poème qui parle d'un sujet qui est bien d'actualité, c'est-à-dire l'itinérance. Il y a beaucoup de gens qui ont une vie, qui ont une famille, qui ont une maison, qui ont un job, qui ont un chat, une tondeuse à gazon. Mais à un moment donné, je ne sais pas ce qui se passe dans la vie, 3 petits tours et poup, poup, toutes déboulent, c'est fini. Ils se retrouvent dans la rue. Ils vivent une réalité que je ne souhaiterais pas à mon pire ennemi. Alors, ça s'appelle l'errance. Solitaire à ma tête, j'enregistre sans cesse mes pensées ritournelles, suivant un rythme infernal aux accents cassés, comme le glas d'une cloche qui oscille autour du vide. Depuis des siècles sans lune, mais sous le pire des soleils, j'éclabousse de mes semelles aérées les trottoirs urbains. J'accorde mes pas sur un ostinato. Symphonie pathétique d'un opus sans fin. Mes pieds tambourinent le sol asphalté. La cervelle en fusion, je remonte le fil brisé d'un passé révolu à jamais et dont il ne reste plus rien, pas même un bémol. Ma vie me revient en mémoire. Par un jour, la phare est froid, j'ai dit adieu au chant du coq. Tourne les talons, tourne le dos aux amis, maison, travail, famille, subite volte-face aux factures, au stress, aux ennuis matériels. Adieu, racine carrée, puis cap sur liberté. Maintenant, comme hier, ma vie ne tient à rien. Et je sonde d'équerre le souffle des vents du large, pointant mon cap sur le grand mirage. Puis là, avec il faut que je tourne la page. L'œil fixé sur nulle part, tout pour rien, rien à moi. Mes jours sont tous pareils, des matins blindes au soir fatal. J'arpente des rues sans importance au parcours 1000 fois revu. Bouille avinée, bras tendus. Charity please, charity please. Je tente ma chance. Puis finalement, l'âme fourbue, je percute sur les heures boutoirs, annoncées au fronton de ces haltes paradis gérés par des âmes charitables. File indienne et valse des ressources, en ligne au réfectoire, en rang les douches, le dortoir. Hier, l'accueil Bono, aujourd'hui, la maison du père. Demain, qui va me cueillir? L'été me rend bien cependant. Ah, souvent, je tente le sort, je me retrouve bien au sec, dans les bras vastes et chauds d'une déglinguée mentale, qui carbure au coup de gueule, le cœur flottant sur les nuages. Attiré par l'absence, mon regard s'accroche à débilité. Ah, une canette de coke à moitié pleine. Ah, 3 élastiques bleu postal. Regardons, toi, tiens, boîte de carton. Ah, ouais, mais il y en a un autre, un malheureux, qui l'a spoté bien avant moi. Bon, fallait s'y attendre. Discussion, argument, proposition, accord rompu. La chicane pogne. Bon, on se tapoche à coups de territoire et de prérogative à Saint-Saint-Écart, le pied goré. Tu sais, quand t'as rien, là, tout prend de l'importance. Hein, les flics
qui arrive, la sentence tombe, on me renvoie à la rue avec mon œil boxeur, pointe beurre et noir, puis mon dentier cassé. Hein, alors ça, l'autre, le chanceux, lui, il a pogné 3 mois. Il va être au chaud l'hiver. Ma routine me rattrape, le regard fixe pattern. Je m'en dis les restes que les braves consommateurs laissent tomber dans ma casquette. Tous affamés du même vide, nous peuplons nos journées. Moi troué de manque, eux autres gavés d'excès. Et il y a ces jours sombres où Coke and Brew n'arrive plus à tenir à l'écart de mon fief les démons déchaînés. Solitude, rejet, honte et mélancolie. Alors en un sursaut d'aimant, je me redresse, dru, en jetant par-dessus bord mes dernières dignités. Puis là, je reprends la route et j'engueule les oiseaux qui chient sur mes épaules. J'ai peur de rien, de personne non plus. Mon corps est une armure, mon cœur est un raccoin, mon âme c'est une gare centrale, Chris. D'où partent tous les longs trains noirs qui filent vers l'absence. Comme dirait Nathalie Simard, tourne la page. J'ai tout négocié, l'amour, la santé, la bouffe, le sommeil, l'hygiène, la fierté. Pour rien d'autre en retour qu'un miroir alouette d'une freedom déplumée. Mais que m'importe, que m'importe, parce que ma vie c'est graine à perte. Mes pas ne vont nulle part, j'ai même plus de mémoire vive, ni d'attaché case citoyenneté, j'ai même plus d'amour propre. Ça fait longtemps déjà que plus personne ne m'appelle, pas même par un numéro, encore bien moins par mon nom. Merci beaucoup. L'autre est un peu plus léger, ça s'appelle Post-Mortem. Mais ça n'a rien à voir avec le film, fait qu'on décortiquera pas du cadavre pendant 5 ans, mais c'est un petit poème un peu fou. Ça se dit comme suit. On lui fit grâce d'une mort bien douloureuse. Tout seul dans sa chambre, il alignait des rouleuses, lorsque frappé d'un coup, boum, il tomba sans sursis, mourut, et aussitôt entra en paradis. Rendu là, on le fit attendre plus de 18 heures, parce que l'ordinateur venait de planter, et qu'hélas, il n'en ne trouvait plus ni sa fiche, ni son dossier, ni son numéro d'élu. Alors notre cher disparu, embêté par ce fait, dut bien admettre que malgré les forfaits, il n'y avait vraiment aucune différence entre ce monde étrange et entre Disney World et ce monde étrange. Voulant s'en retourner d'où il était venu, effrayé, il se rendit compte qu'il était perdu dans un monde où n'existe ni espace et ni temps. C'est dur en titi d'enligner son textin. Il languit pendant des lustres aux confins ténus des enfers de soufre et des paradis perdus, cherchant à la fois les limbes et le ciel. Son purgatoire allait durer une vie éternelle. Il s'abattit sur son sort écrasé de douleur, se demandant qui était ce Dieu de malheur qui le laissait dériver tout seul dans le cosmos, sans papier, sans patrie, sans bureau de poste. Il pleurait toutes les larmes de son éternité en s'écroulant sur le seuil de la céleste antichambre, lorsqu'un bruit insolite l'a réveillé et qu'il vit qu'il s'était endormi dans sa chambre. Oh, bravo, Et comme on est bon pour un petit minute, je pense que je suis bonne pour un dernier. Ça s'appelle « Ce matin-là ». C'est un poème cosmique dédié aux apprentis sorciers. Ce matin-là, sur mon balcon, l'âme accrochée à l'univers, je méditais. Assise en bordure de mon être, j'écoutais le chant des mouettes épivardes et je songeais heureuse que j'étais moi aussi une volaille gaillarde. N'étais-je pas, après tout, partie prenante du cosmos?
l'ultime au centre de l'un, le néant au milieu du grand tout. Donc ce matin-là, je humais l'air alésane d'un printemps, nourri aux valeurs urbaines et aux odeurs fluviales. Et je songeais joyeuse que j'étais moi aussi l'eau nouvelle de ce jour. N'étais-je pas après tout partie prenante de la terre, la gouttelette au centre du ruisseau, le cep au milieu de la vigne? Ce matin-là donc, je me réchauffais au timide soleil de cette aube de mai, brûlant les gaz carboniques, l'air raréfié de l'effet de serre. Et je songeais rêveuse que j'étais moi aussi un corps en fusion. N'étais-je pas après tout partie prenante des lumières du monde, l'étincelle au centre du feu, la voix au cœur du silence? Ce matin-là donc, l'âme suspendue au ciel, je goûtais l'univers comme on goûte la vie. Et dansant sur un air sans musique, je songeais, songeuse, que j'étais moi aussi l'aurore de ce jour magnifique. N'étais-je pas après tout partie prenante du ciel, un miroir au centre de l'infini, une étoile au milieu de l'espace? N'est-ce pas? Ainsi, imbibée de grâce, alors que je flottais au-dessus de moi-même, sans égard pour le chèque, au mépris de la mort, je m'arrimais au nirvana qui titillait mes sens. Et tout à coup, oh, je vis une grande mouette blancharde, de celle qu'à l'instant je vénérais l'âme nue, une grande mouette aux ailes blafardes, qui croisa ma voix de disciple de l'absolu et qui copieusement m'a chié dessus. Ce matin-là. Celui-là, il est hot, il détient une de mes anciennes voisines, Lorraine T. Je dirais pas son nom de famille pour pas faire tort aux innocents. Ils sont déjà assez innocents même. T'sais. Ça s'appelle Si j'avais. Si j'avais de l'audace, je grimperais sous ton comptoir, je te vomirais d'en face, pacté comme un ciboire. Si j'avais du guts, Lorraine, je m'inviterais dans ta chambre, j'ôterais tes petites culottes en me souhaitant bonne chance. Si j'avais, Lorraine, si j'avais, je chanterais des tunes cochonnes dans ton oreille vaudou, je ferais ma garçonne, je pisserais tout partout. Si j'avais du guts, Lorraine, je ferais sauter ta TV comme une vraie terroriste. Je te dis que l'homme et son péché prendra le bord en calice. Je te tuerais des sardines, je pèterais ton ordi, je t'embrouillerais ta cuisine avec mes graffitis. Lorraine, Lorraine, Lorraine! Si j'avais du courage, je flamberais ta voiture, je boirais ma rage, je me naillerais dans nos bavures, Lorraine. Si j'avais des couilles, j'irais sans pantalon et sans peur des embrouilles, affronter tous les cons, à commencer par ton mari, cette espèce d'ectoplasme d'échappée. Oh, Lorraine, le premier des connards qui était encharmé et qui, au fil des hasards de moi, t'a éloigné. Si j'avais de l'envergure, comme j'en rêve parfois, je me garderais d'aventure, je défierais les lois. Lorraine, si j'étais gonflé, Lorraine, je te plaquerais dans le détour et j'oserais te baiser tout en te faisant l'amour. Merci infiniment. Merci beaucoup. C'était Lee.